Oke guys, di pancaroba saat ini guys ya, banyak yang terserang batuk dan udah ke rumah sakit pun masih aja batuknya tidak sembuh-sembuh. Oke, kita punya tanaman herbal yang sudah berusia ratusan tahun, yaitu daun saga. Ini kita kunyah, airnya telan ya, lalu dibuang daunnya. Bisa juga ditaruh di gelas, dibejek ya guys ya, airnya diminum. Daunnya tidak usah ditelan ya guys ya, kecuali kalau doyan. Oke, ini rasanya manis sepet-sepet gitu guys. Oke, aku udah buktikan dan batukku saat ini sudah mulai reda. Oke, mari kita back to nature. Sehat selalu, bye-bye.